Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. This is MB Coaching BTR Grade 6 Science Unit 4, Day 17. အခန်း 4၊ လိမ္မာ သုံး သက်ရှိတို့၏ လက္ခဏာရပ်များနှင့် လိုက်လျောညီထွေပြုပြီး နေထိုင်ခြင်း။ လိမ္မာ 3 မှာ 1 သက်ရှိတို့၏ လက္ခဏာရပ်များ။ လိမ္မာ 3, 4 nombor အခန်း 3 nombor sobok, jandar ókkolor alamot ókkol edde. Ar ze zagar hé poribece, hé obostái toiri gorí táka, milamil goríyore táka. လိမ္မာ 3 မှာ 1, 4 nombor အခန်း 3 nombor sobokor 1 nombor part, သက်ရှိတို့၏ လက္ခဏာရပ်များ, jandar ókkolor alamot ókkol. သက်ရှိများတွင် jandar ókkolor moidde အာဟာရပြုခြင်း hána fina hoón, ကြီးထွားခြင်း boro óon, ရွက်လျားခြင်း lora sora añça sola gorón, အသက်ရှူခြင်း niyas thanon felon, အညစ်အကြေးစွန့်ခြင်း hosora bisora bodittún bair gorí don, လှုံ့ဆော်မှုကို တုံ့ပြန်ခြင်း နှင့် sútore zuab don edde, မျိုးပွားခြင်း nosol baron, safuna biyon, iín sádi edikka zin alamot ókkol asé, iín လက္ခဏာရပ်များရှိသည် hóde alamot ókkol asé, edikka alamot ókkol asé. လုပ်ငန်း 1, 1 nombor activity moidde hóde သင်တို့ ပတ်ဝန်းကျင်တွင် tuáñrar atrafor moidde တွေ့ရှိခဲ့သောအရာ lok fode ciz, 10 ခုခန့်ကို ပြောပါ hóde 10 kánor moto cizore hóde tuáñra hoó. ထိုအရာများတွင် hóde e ciz eginor moidde မည်သည့်အရာက hon jinis gán သက်ရှိဖြစ်သည်နည်း jandar ói. Ar အဘယ်ကြောင့်နည်း ar kiyólla ói de yián añáratte explanation diyore hoiya foribo. လုပ်ငန်း 1 moidde añára jobab diyum. Juafor moidde ပတ်ဝန်းကျင် သက်ရှိသက်မဲ့ အရာဝတ္ထုများ zin naki añára suge deki, no deki de in no, suge deki de endilla hoó foribo. Number 2 moidde asé de ကျောင်းဘောလုံးကွင်း, iskulor bol kélar field. သက်ရှိအရာ မဟုတ်ပါဘူး၊ သက်မဲ့အရာပဲ။ မျိုးပွား မမျိုးပွားနိုင်။ Tat မျိုးမပွားနိုင်။ ဘောလုံးကွင်း hóde yíane safuna fufurait no fare kiyá jan sára de tolla. Number 2 အလံတိုင်, mane border ziba taing táke iba. Tóile yíano သက်မဲ့အရာ jan sára. မျိုးမပွားနိုင်။ Yíane safuna biyait no fare. Number 3 ကုက္ကိုပင်, gom gas. သက်ရှိ janala, အစေ့မှ မျိုးပွားသည်, danattún abar sara fuçe. Number 5 ပိတောက်ပင်, ene menjiri gas, menjiri gas, mejiling gas, bout dikka hoó. Ene ei ibou janala, သက်ရှိ အစေ့မှ မျိုးပွားသည်, danattún ódode gas fuçe. မြက်ပင်, ker gas, သက်ရှိ အစေ့မှ မျိုးပွားသည်, danattún abar notun gori sara fuçe. တီကောင်, mane kessua, သက်ရှိ အူချ၍ မျိုးပွားသည်, andattún só fuçe. Yar bade ဖါ, beng, သက်ရှိ အူချ၍ မျိုးပွားသည်, anda fariyore só fuça. ဆားကလေး, fiyañjja, သက်ရှိ အူချ၍ မျိုးပွားသည်, anda fari só fuça. ကျီးကန်း, iba lofzo leká ကျီးကန်း óileyo, añára foijjonto ကျီးကန်း, kajiya paiye ca diyore, kajiya paiye ca, mane fotte ja fora foribo. ကျီးကန်း. သက်ရှိ jandar, အူချ၍ မျိုးပွားသည်, mane anda fariyore só fuça. လုပ်ငန်း 2, 2 nombor activity moidde hóde, အုပ်စုတစ်စုစီသည် အောက်ပါပုံကို လေ့လာပြီး fottí uggwá group or nisodir pongore lela goriyore, sual ókkolore hóde discuss goriyore juab do. ထို့နောက် yar bade hóde, အတန်းသို့ အလှည့်ကျ တင်ပြပါ။ Abar class or moidde yó, ek group or for ek group fala goriyore hóde tuáñra ki goró? Hoó. Yar bade hóde ပေးထားသော ပုံတစ်ပုံစီသည် di raikké de fottí ekkán pong, မည်သည့်လက္ခဏာရပ်ကို ဖော်ပြသနည်း hon lakna gánore dahá só. Yar bade အဘယ်ကြောင့်နည်း ar kiyólla. Yar bade 3 nombor tóde သင်တို့ ဆွေးနွေးထားသည်များကို tuáñra discuss goijjó de ín ókkolore hóde ပိုမိုနားလည်ရန် aró beci buzíbolla buli အဓိကအချက်များကို ဖတ်ရှုပါ hóde adhika accáre foró. Tóile nembe kajir moidde dahá zadde só funa loiyóre kuñri kúra de ya. Mane, dui nombóror fothú bála gorí buzó no zar, ó, hána hár de, bilaiye hána hár. Tin nombóror fothúr moiddé faik ókkol uçér. Sair nombóror moiddé muter fan fan lager, icce sueng gorer. Fañs nombóror moiddé fanir moiddé dhaib der. Só nombóror moiddé sara ókkol aste aste boro ór. Sát nombóror moiddé ful, belor uzu iya ói táke no. Tóile añára juab ín saiyum. Fiye óilde ek nombór, nombór kajor moiddé ziyán dahá zar yían, yían óilde reproduction. Mane, nombór kaji óilde reproduction, yani မျိုးပွားခြင်း, ကြက်ဖနဲ့ ကြက်မမ ကြက်ငယ်များ ပေါက်ဖွားသဖြင့်. Mane, ei kura, rata kura de kuñrir dormiyanottún mane ki kura só ókkol ónor duara yían óibo de mane ki မျိုးပွားခြင်း, nosol bara. Nombór kakor moiddé bilaiya de bilaiya ani mane talottún hána hár, bát hár, etolla bóli အာဟာရပြည့်ခြင်း, nutrition, ကြောင်နှစ်ကောင် အစာစားနေသဖြင့်, yían óibo de nutrition, ortát hána hár de. Yar baade gangor moiddé faik ókkol uçér, boga ókkol. Ene etolla óibo de movement, ရွေ့လျားခြင်း, ချိုငါးများ ပျံသန်းနေသဖြင့်, mane cúnga ókkol mane ki uronor harone iba óibo de movement ot foribo, ရွေ့လျားခြင်း ot foribo. Nombór gajor moiddé muter de etolla bóli, mane theng tuli kuttaiya, ar dhoilla kuttaiya muter de etolla bóli, excretion, icce sueng ခြင်း, hosara bair gorer body ttún, ခွေးသစ်ပေါက်နေသဖြင့်, kuttaiya mane ki muter de etolla bóli, iba óibo de icce sueng ခြင်း, excretion, hosara bair goron. Nombór nga, ei ziba uggwá dive dibálla mane ki nise, fanir nise mane dhub marer de etolla iba bóle အသက်ရှူခြင်း, respiration. Mane ရေငုပ်သမားတွင် အောက်ဆီဂျင်ဘူးပါနေသဖြင့်, ei mane ki dhub doiya, dhumalu hoó de añáratte dhumalu, mane burhal hoó, dhumalu hoó. Ei burhal iba fanir bútore dhub doonor duara, ar ibar fiçor moiddé oksijenor bú tákanor duara, mane ki iba ki gorer? Oksijen cú gorer, mane အသက်ရှူ gorer, ene respiration. Yar baade nombór စလုံး moiddé ပင်စည်မှ အပင်ပေါက်ပုံ အဆင့်ဆင့်ကို ဖော်ပြထားသဖြင့်, ene danar ttún sara ókkol tabka tabka bari aiyé de yían dahánor duara iba óibo de မျိုးပွားခြင်း, reproduction, အစေ့မှ ပေါက်ခြင်း ba germination, danattún fuçon eriya. Danattún fuçile ibare germination bóli hoibo. Reproduction thík asé, tobe reproduction or moiddé to hoyek dhilla reproduction asé. Héçe bútore iba óilde danattún reproduction. To danattún reproduction ziba óibo, ibare hoibo de germination. Yar baade နေကြာပင်ကနေ ရှိရာမျက်နှာမူ လိုက်ပါနေသဖြင့်. Ói añára hái de nekra ze ba ful eriya, mane fulor dana. Fulor dana iba, mane ki nekra ze gas ziba asé, mane ki surjo ful hoó de eriya, mane surjo ful. Ei surjo ful iba dinor moiddé belor cóçok zinkkattún aibo ikká ói zaigoi mukkán. Mane, tar mane ibar moiddé belor cóçokor loi thúmpiyan goríbar moto ekkán sút asé. Sút iyanor juab óilde ki, mane iba zikka zikka, bel zikka zikka guribo, iba ódode belor loi opposite óiyore gurat táibo. Mane, te etolla hoódde လှုံ့ဆော်မှုကို တုံ့ပြန်ခြင်း, irritability, mane sút ziyán asé añárar bodir moiddé yíanor jobab goron. Guta háilam, ú gori uthí ba yían moiddé thonthonor bar añára uthaiyí, uthaiyí de yían လှုံ့ဆော်မှု. Mucá boicce, gas gori golai di 111 nombor fuñciba, yar bade arek háte tháñc gori mari dilam. Tháñc gori maijjí de yían mane ki တုံ့ပြန်. Mane, sikkút gori uiththé de yían óilde လှုံ့ဆော်မှု. Mane, gaa zodi besút ói zagói de óile yían haçi félaile de hoó no za. Tar mane ei thaimor moiddé e organ yíanor moiddé añáratte လှုံ့ဆော်မှု no accíl, လှုံ့ဆော်မှု no accíl de tolla añára တုံ့ပြန် gori no fari. Yar bade လုပ်ငန်းသုံး or moiddé ပုံ 2, ပုံ 1, 2, 3, 6, 7 foijjonto asé. စသည့် လုပ်ဆောင်ပုံများသည် edikka zin goródde hísab kitab ókkol asé. မည်သည့် လက္ခဏာရပ်များကို ဖော်ပြသနည်း, hon lákana yíkanoré añáráre fofia gorér. Tóile añára pongán fura saiyum. Fura saónor baade tinnán, duiyan duiyan sual raikké ere. Yar bade abbeijon fiddi gosuini potuba. Ar yián kiyólla de yián añárattú discuss gorí ere hoó foribó. Ei yián óilde full giya. Ene ek nomboror moidde átiye hána hádde yián dahár. Dui nomboror moidde gasór fata. Tin nomboror moidde fai goredde yián. Sair nomboror moidde átir surata ar giya yián dahár. Fañs nomboror moidde áti mutedde yián dahár. Só nomboror moidde ful ókkol gasór moidde lorasora goredde yián dahár. Sát nomboror moidde dunu átir feçor moidde ki tir maijje. Tóile añára saiyum honnanottún ki buzar de yián. Ar fiye óilde number 3 moidde ziyán dahár yián óilde ahaya piuching hána hár, kiyólla hoilé singa censa ne pongjong fidde. Mane átiye zehón ki hár, kucel hár, tóile yián ahaya piuching or moidde fore. Dui nomboror moidde jituaching, boro de yián ore dahár, kiyólla hoódde toute siti benjimia sinten ne pongjong fidde. Mane murar bútore ki ókkol asé de, mane ki gas ókkol basi, boro basi asé de yiánolla mane ki dahá zar de ki gas ín cúñottún ki óiye, boro óiye yián. Tin nomboror moidde yuliaching. Tingai tompe. Pien, pien we ne pongjong fidde. Mane oi silfai ki ba uronor duara buzá zar de mane ki yuliaching. Sair nombor ate suching, niyestanon, ate surata diyore, mane ki ate nak óilde ere suratat. Suratat. Tóile niyestaner. Sair nombor, tein na pauma, leso tuin pongjong fidde. Mane átir suratattún, suratar moidde duwa fóñt táke, moidde duwa fóñt táke. E fóñtinor duara fani hawa taner de yiánolla buli ibe bode ate suching. Nemenga átiya muter, muter de yiánolla e ecce suching. Single situ ane pongjong fidde. Mane áti soiba mane ki mutonor duara, mutonor sokolor duara ki buzá zar? E ecce suching buzá zar. Ebe cómor moidde lungso mugo tumpienching. Mane suitore mane ki juab der, suitor juab der. Neca bimia, mane neca ful ókkol. Neci ado miana mulai, mulai ba ne pongjong fidde. Zikkattún belor fora hir ikka muk guri guri muk jar goi de tallai buli, mane ki lungso mure tumpieng gore de yián buzá zar. Eme kunni moidde miu puaching. Mane sofuron. Sima jine single go. Sase piata dojong fidde. Ortat sima jidde, ortat aittani edde, ati sore dahonor duara yián buzá zar de, mane borate ibattún suno ati iba óiye. Tóile on yián óilde mane ki miu puaching reproduction. Mane yar bade adiga seme, sair nombor ar uggwá ge asé, longeng asé, activity asé, iba direct mane ki class or moidde acting gorí ore dahá foribó de, endilla uggwá activity. Tóile iba ere discuss goilleo hono mane ki no óibo, faida fa no zaibo. Iba ze sare mane class goraibo, e sarotte direct open class or moidde iba fuaindore group gorí bak gorí loi ore mane ki ibare acting gorí dahá foribó. Adiga seme, hás hotá ókkol óilde e topic or under e. Taici miyaruing, taici pi jongo popia naindor lakana e miyama. Jandar ókkolor moidde jandar óide híyanor ore daháiballa alamot ókkol óilde ki, en hoilé ek nomboror moidde ahaya piuching, hana fina hon, nutrition, taici daindi, har uggwá januar, jandar, atta sinte nezing, jane basi táke de time or moidde sue inci ye ethe, mane ki takot cokti tákiballa buli pawon jimma atarafottún sue ingo yayu jadi atarafottún energy yiánore taniyore luwa fore. Jinis fati hái, gula gala hái, hana fina háiyore. Uboma mesalor torore apindi gasko de iba alli yamping belor sorok loiyore assa assa de hana toiri gore. Ludi manúice assa assa me hana fina okkol satun chimping honor duara sue inya di kiyore fa, takotore fa. Dui nombor, jituaching boro on, growth. Taici dainde har uggwá jandar jitua point piumi cigadi, cijadi, iba, ibette boro onor ki ekkán power asé. Táke. သက်ရှိတိုင်းတွင် háruggua zandarar moiddé ဆဲလ်အသစ်များ ပွားများနေခြင်းဖြင့် notun notun sel ókkol baronor duara ကြီးထွားလာကြသည် boro ói aiyé. Tin nombor, ရွေ့လျားခြင်း lorasora, movement. သက်ရှိများသည် zandar ókkol မိမိတို့၏ ခန္ဓာကိုယ် အစိတ်အပိုင်းတစ်ခုခုကို nizor nizor gar ze hono ekkán hissare အသုံးပြု၍ estemal goríyore တစ်နေရာမှ တစ်နေရာသို့ ek zagattún arek zagar uzu ရွေ့လျားသွားလာကြသည် lorasora gore. ဥပမာ mesalor torore ငါးများသည် mas ókkol ရေယက်များကို အသုံးပြု၍ gala ókkolore estemal gorí ကူးကပ်သွားလာကြသည် hoóde ei añsuri añsuri asá zawa gore. ငှက်များသည် faik ókkole အတောင်ပံများကို အသုံးပြု၍ itarar fak ókkolore estemal gorí ပျံသန်းသွားလာကြသည် uriyore asá zawa gore. Sair nombor, အသက်ရှူခြင်း niyas tanon felon, respiration. ရှူသွင်းလိုက်သော အောက်ဆီဂျင်ကို အသုံးပြုပြီး taniyore golaiye de oxygenore estemal gorí ခန္ဓာကိုယ်တွင် body moiddé အာဟာရပြုရသော hána háiye de မော်လီကျူးများကို hána háiye de hánar molecule ókkolore ပြိုကွဲ၍ báñgi guri guri စွမ်းအင် ရေနဲ့ carbon dioxideကို energy, ei hána inottún energy, faní, carbon dioxide inore alok gorí ထွက်ပေါ်လာစေခြင်းဖြစ်သည် hoóde baire aiyon hoó. Fañs nombor, အင်းအချေစွင်ခြင်း hosora bisora bair gorí don, excretion. သက်ရှိများသည် zandar ókkol ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်မှ nizor body ttún မလိုအပ်သောအရာနဲ့ zorurot nai de ciz edde အဆိပ်အတောက်ဖြစ်စေသောအရာများကို bicó de héndilla ciz ókkolore စွန့်ပစ်ကြသည် hoóde bair gorí ditare. ဥပမာ mesalor torore ချွေးထွက်ခြင်း mane gam bairon, ဆီးစွင်ခြင်း moton. Iín óilde mane ki? အင်းအချေ, hosora bisora. Só nombor, လှုံ့ဆော်မှုကို တုံ့ပြန်ခြင်း sútore zuab don. Irritability. သက်ရှိများတွင် zandar ókkolor moiddé ပတ်ဝန်းကျင်၏ ပြောင်းလဲမှုကို atarafor bodlabure အာရုံခံစားပြီး yíanore mehsus goríyore တုံ့ပြန်နိုင်စွမ်းရှိကြသည် hoóde zuab, yíanor zuab donor power asé. ဥပမာ mesalor torore ရုတ်တရက် စူးရှသော အလင်းရောင် ကျရောက်သောအခါ hotát goríyore hén tezola focus mane for, foronor sáte sáte céccíng mane loge loge nano secondor bútore မျက်လုံး မှိတ်ပိတ်ခြင်း mane hotát gorí añárar sukor samne zodi hono tezola focus light aiyóre zodi foijjé gái de óile sukore hon sára suk bondo ói zagói. Mane yar bade အပင်များသည် gas ókkole အလင်းရောင် ဘက်သို့ ကြီးထွားခြင်း gas zera, ze gasor moiddé ze side di belor for bec fore, sob somoi belor for fa, mane 12 gonta bel táki, 8 gonta bel tákile, 10 gonta bel tákile, 10 gonta, ei 10 gonta mane ki belor sodok ze side di faibo, ei side di gas lamba óibo, ei side di gasor fata in mane ki cúndor óibo, ei side di ek hotái gas beci baribo. Yar bade nembe kuni 7 nombor óilde မျိုးပွားခြင်း reproduction, yani nosol baron. သက်ရှိများတွင် zandar ókkolor moiddé ဟင်းတော်နဲ့တူသော tarar loi ekko dhoilla သက်ရှိများကို zandar ókkolore ပွားများပေးနိုင်သော biyai ditare de, nosol barai ditare de ဖြစ်စဉ်ရှိသည့် ekkán system asé. ဥပမာ mesalor torore ကြောင်မကြီးမှ bilainittún ကြောင်ကလေးများ မွေးဖွားခြင်း ortát sóñço sóñço bilaissa ókkol biyon. အစေ့အညှောင့်ပေါက်ခြင်း အစေ့မှ mane danattún အညှောင့်ပေါက်ခြင်း sara fuçon. Ene, in beggún óilde mane ki ei မျိုးပွားခြင်း reproduction or moiddé fore. Ene, yar bade လေ့ကျင့်ခန်း, လေ့ကျင့်ခန်း añí di raikki, ei topic or under e tinnúa လေ့ကျင့်ခန်း asé, onora tinnúa လေ့ကျင့်ခန်း añí di raikki, onora sai loiyon. Acá gorí buzí faijjó, aijja sobok accíl de eddur. Beggúnore añí request goijjum, ei hás gorí ei 6 or sobok ibar moiddé ekটু mane mobile or brightness ore onora barai loiben. Kiyólla hoile kitab ziba fage iba ekটু andari, ar hono mane ki source nai, te etolla buli añí beggúnore yián ekkán request goijjum, mane sobok iba solaibar somot ekটু resolution zeddur foijjonto tuáñr sukor dekte subida ói, eddur foijjonto barai loiba buli acá gorir. Tóile beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe gorí te kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.